Nii, me siin siis oleme korvi punumises ja mis sellest tuleb siis, ei tea? Põhi korvile. Põhi, nii et punutakse korvi põhja. Ja siin siis saab vaadata, et mis ja kuidas, nii et käib niimoodi, jah. Nagu kangatelje mingi, või mingi loogika. Materjal on palju tugev. Ja jõudu on vaja. Ja. Väga õblukeste selliste kätega, naistel võib isegi üle jõu teatud asjad käia või? Tähendab olenevalt jämedusest, jah, praegu on päris jäme vits. Et kui on peenike, on nagu lihtsam. Kas see on kuivatatud vits või toores või? Ei, see on ära kuivatatud, siis on ta nüüd 24 tundi jälle leotatud, et ta oleks pehme, sest muidu ta ei painduks ju. Ta on praegu hästi painduks. Ma tean, jõulupärgadel mul naised palusid, et tee kuule põhjad ise, et ma võtsin kontpuned. Niisugused sõrmejämedused oksad, ma pidin ikka nägema jõudu ja vaeva, et väänata. Ja ilma raadi puntrata mina ei oska teha nagu. Meil on ilma. Ilma raadita, jah. Ütleme, siin ongi siis kaduma minevad oskused praegult näed, et ilma igasuguste klambrite, raatideta, asjadeta käib asi vanal moel nagu. Kõik on punumisega. Jah. Ja kaua üks korv võib vastu pidada majapidamises? Seene, marja või niukne? Meie kultuuriruumis on tikkub olema niimoodi, et korv peab kesma põlvest põlvest. Ma isegi suksin parikimaastased korv. Seal Poolas ja seal ütlevad 1-2 aastat. Ja ongi korvi eluiga. Aga meil on endal, kunagi me ostsime leedukate käest, oli vist, et see on 20 aastat äkki vana ja toimetame nagu, nüüd on hakkanud. Mis te seal sees hoiate? Purke vean, tomateid vean, keldrist. Ämbri asemel ütlema aina. Maja pidamise kastimist ass või kast nagu, mida tänapäeval on plastikud ja need on ka ebapraktilised, sest sellel on ju sang keskel. Ja kuidas te, see on teil koduleht ka või? Kus te müütate oma asju? Facebookis mingi. Mis nimega te tegutsete siis? Eerika ja Harri punutised on Facebooki lehekülg ja juriidilises mõttes, juriidiliselt oleme me Pajulind OÜ. Eerika ja Harri lind siis ja punutised. Nii et näitan siis ka neid punutisi. Vaadake kui ilusad korvid. Kohe niisugused iluesemed tegelikult. Mõni ei raatsi neid päeva talu argi niisugusteks anumateks ja tarbesemeteks isegi võtta.